Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa llulla majilla mata llaqtanchikpa kichkan wawqillaykuna paykuna kaynata riki chaykaramuchkanchik revista semanal Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 17 enero killa 17 enero killa punchawpas riki horanchikpas a ver 8:07 de la noche 8:07 de la noche wawqillaykuna paykuna ña riki 17 ña kay killapas waqtaykurunña prácticamente. Kay semana huknin semana ya kay killapas ripuchakunqaña pasachakunqaña riki wawqillaykuna pallaykuna purawchallaman ya kunakusqa hinaña ya kunakusqa hinaña killaqa ripuchkan apurawchallaman wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki chaynallataq bueno kayraq willakuyman yaykusunchik rimakuykullay taytanchikpa sutinpi llapallaykichikta punta qallariypiqa kusisqachu llakisqachu imaynaraq kakullachkankichik pero llapaykichikpaq llapaykichikpaq riki wawqillaykuna pallaykuna allin rimakuykullay riki llapaykichikpaq allin rimakuykullay wawqichallaykuna panichallaykuna. Kuna riki kay rimariykuna riki chayariykamun a ver kay sachakuykuna wayku waykukuna manaraq tukuchkanchu riki wawqillaykuna pallaykuna wak norte lawpi huk lawkunapi ari allinta travesiaron kay wayku wawqillaykuna pallaykuna wayku ninchik ñuqanchikqa riki mientras mistipi ninku alud inundación huk sutikunawan riki pero ñuqanchik ninchik wayku nispa y justamente wawqillaykuna pallaykuna y justamente kay willakuy chayamun kay Moquegua lawmanta wawqi kayqa sur Moqueguaqa sur Moquegua y Tacna Arequipa Moquegua chaykunatapas chayaron riki urqun lawkunata para hinaspa riki urayta wayqu aparqa incluso nichkarqaku Río Ríomantaqa rimarqanchikña chay Chosica lawpi yachaqkunapas hawan hawan yakaychik nispa niwachkaran chirika kunanpas para hikutakaykamuchkarqa kay Huamangataqa mana chayachkanchu pero huk lawkunataqa chayallachkancha. Chaqa nichkan riki kay volcán Huayna Putina chay urqutas chayarunman karqa riki nisyu para y chaymanta tukuy urayta riqakuykuspa riki chaka chay Pedregal Santa nisqantapas aparun karqa chaka umallaymanmi churaykusunchik ya fotochanta chaqay kay chakapas kanchu wawqillaykuna chakapas kanchu chakata aparun Moquegua lawpi kay Pedregal Santa Rosa de Quinistaquillas nisqan lawpi. Chay nichkanku riki kaywanqa sachakuy kanqa chaypi waklaw chay chaka chimpaspa waklawpi yachaqkunapi kaylawpi yachaqkunapapas kutiykuqpaq lluqsimuqpaq y mercadería apanapaq wawqillaykuna claro kay wayku kay costa lawpiqa kayna mirareron paraptillanmi para susikaykunqa hinaptinqa menusyaykunqam ratolla riki wawqillaykuna hinaptinqa seguramente tractor riki kichaykunqa ñanta mayunta hinaspa mayuntaña riki purinqa riki tractor riki chayna wawqillaykuna pallaykuna riki kay parapas chay nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna kay chakata kaymi lo más grave wawqi kay chakatas kay diciembre killallapi ariykusqaku manapas killayuq chaka. Hayka chakatañach apanpas kay mayukuna kay uray lawpipas Lucanas lawpi igual aparun chakata manapas watayuqta qayna watapas qayna huknin wata aparun wakanapi kay Lamar y chaynataq kay Apurímac conexión chay chaka riqtapas aparun rikaw manapas watayuqllata kay gobernador regional ruwachisqanta. Y kunanpas kaqaya chakata aparun Moqueguapi manapas killayuqta. Imahinatay chay chakata rurarqaku wawqillaykuna pallaykuna ingenierokuna engañero nin chaynapi engañakunku prácticamente. Manapas killapi chaqaya chaka kanchu. Y chaynata niwachkanchik Instituto Geofísico del Perú paykunapas chaynata Instituto Nacional de Defensa Civil paykunapas ñuqaykuqa willarqaykikum karqa karqa ninaykichikpaqchu nispa wawqillaykuna panaykuna nichkan rikaw. Justamente chaynapi chayllaraq para qallachaykuchkaptin incluso estado de emergenciapas lluqsiykamurqa rikaw. Manaraq kayna hawaspa chayraq ama estado de emergencia lluqsimunanpaq sino ña riki lluqsiykaramurqaña. Y niwachkanchik kay kachkansi riki wak wak uray law wak Moquegua lawman Uquegua niqta yaqa pantarunchik. Moquegua lawpi kay zona Torata Ubinas chaymanta hamuqkunapas igual tukuy uraytas qunqayta apa imarunqapas nichkanku. Bien, mas rimari wawqilla chayñataq kay tayta Jeri kayta rimachaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna nota introductoriapi kachkanchik. ¿No? Manachum kay Jeri watukusqa uyachukun mama mana uyachukuchu kay mameluco mameluco kay chukuchawan ya chukuchawan riki churachakuykuspan mana riqsiwanankupaq nispa pakan pakanraq yaykusqa watukuq amiguchan chinota chay chinoqa kasqa Dina Boluartepa amiguchantaq chaysi nichkanku riki payqa Dina Boluarte chinata rirqa hinaptinqa karqa comitivanpi. Entonces Jeri y Boluartes la misma wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay chinochata riki watukuq risqa mana huk kutillatachu kimsa kutita. Y chay chinochapas palaciota kuti tikramusqataqsa kay kay Jeriwanña mana Boluartewanchu Boluartewanqa amigucha karqaku chaqay hasta chinatapas chay avión presidencialpiraq rirqaku como comitiva. Estado peruanopa pagasqanraq chay chinocha purikamurqa hasta chinakunapipas. Chino nichkani porque China llaqtayuqmi chay runa. ¿Ya? Pero ichaqa kay Perú riki empresario. ¿Ya? Kunan kay cargo asumisqanmanta chaqay nichkanchik ya kimsa kutitas risqa kay Jeri chay wasinta pakan pakanlla. Y palaciotapas kuti tikrasqas achka kutita. Mana chayllachu mana chayllachu wawqillaykuna panchallaykuna. Kay Jeri rantichinman kasqa cámaras de seguridad, seguramente cámarakunata, valor de 112 millones de soles. 112 millones. 50 millones, 100 millones, 112 millones. Chaynata. Hinaspa chaqaya chay wawqillaykunapa kachkan kay denuncia total coima nichkankumika. Total coima imañamá kayqa wawqillaykuna panchallaykuna kay gobierno Jeri mana pinqakuyniyuq suwakuyta qallakuykun wawqichallaykuna panchallaykuna. Cámara valorizado en 112 millones, chay empresario chinowan parlaykuspa rantichisqa. Kay Jeri que rantisqa chay empresario chinomanta. Y chaymanta kunan mana rimachkanchu rikaw, chay pakankachachka yanqa riki kaylaw waklawman tamsakachachkan kay tayta violinista Jeri mana prensaman riki willayta munanchu, mientras prensaqa tarimuchkan riki poco a poco tarimuchkan masta riki manaraq chayna kachkaptinmi rimachaykum kara ari parlarqanikum nispa rikaw negakun primero mana manam chaymanta acaso ñuqaqa profesorchu kani ñuqaqa castillochu kani nisparaq profesorkunapas piñakuruspan chay nichkanku imaynataq abogado kaspachu abogadokunam antes historiapiqa suwa suwacha hasta allquchakunatapas abogadochu sutinchanku ima abogado sutin suwa suwachu kaptinmi amawtakunaqa riki warma yachachiq manam chaypiqa llumpay corrupción kanchu. Claro, sí hay corrupción, pero es poco pues wawqillaykuna. Abogadokunaqa riki qullqillapaqmi, qullqillapaqmi riki llamkanku. Aw, mientras amawtakunaqa riki contratado. Aw, contratayku, claro, qullqipaq ya, qullqipaq kayninpiqa, pero contratasqa hinaspaqa riki. Tasanakusqalla riki, aw, chaymantaqa manaña kanñachu, mientras abogadopiñataqmi ahí, ahí está un poquito más, un poquito menos, para el juez, para el otro amigo, para esto, para el otro, para el pollito. Ah, chaymi kay haya kay publicaykaramunku, basta de robo tayta Jeri nispa nichkanku. Wawqillaykuna, pallaykuna, kunan riki de frente noticias internacionales nisqaman yaykullasunchik. Chaypi riki willakuykuna kachkan yachasqanchik hina riki kay enero killata tayta Nicolás Madurota watucharuspa, suwaruspa, secuestraruspa Estados Unidosman aparusqankumanta riki chaywan qallayarqanchik rikaw noticias grandes, tremendos wawqillaykuna, pallaykuna. Chaymi hinalla riki siguichkan rikaw, pero kachkan ukuna rikaw, ukunapas kachkan wawqillaykuna, pallaykuna. Pero manaraq chayman yaykuchaykuchkaspa kay hayninpas lunes punchawtarqa, lunes punchawtarqa riki kay resumen semanalmi wawqillaykuna, pallaykuna a nivel internacional. Así que kayqa mana noticia nacionalchu, sino noticia internacional, ¿verdad? Hayninpa lunes punchawtas wawqillaykuna, pallaykuna kay Argentina lawta lamar qucha pawaramuspan lliw lapuparun, chayta sutichanku meteo tsunami, meteo tsunami. Mallay mama, imataq chay meteo tsunamiqa? Chay meteo tsunami wawqillaykuna, pallaykuna, ariki kay llumpayta wayra pukuykurun por alguna inclemencia del clima, otaq riki pachakuyupas, aw, pachakuyupas allpa ukupi o raqraykunpas hinatin chay perikaw imaynam balde yakuta, balde balde kachkan yaku haytarunki, qunqayta batitiakuykun riki chay balde yaku rikaw, pruebaykuya chay balde yaku haytay a ver. Mientras wayra pukunki hinatinqa ya olachallam simpichapi haytaruptikiqa riki nishupi haytaruptikiqa baldintipas ripukunqam rikaw, pero mana tuñichispalla, mana tallispalla haytanki hinatinqa riki hasta chay baldemanta chay ukunpi yakupas pawaramunqaraqmi, anchaynan chay meteo tsunami wawqillaykuna, pallaykuna. Pero mana chayqa kikillanmantachu, sino imapas yanapan. Pero chay nichkanku imataq pasakurunman karqa wak Antárticopi. Qatipanku manas imapas pasakunchu. Pachakuyuchu karqa, mana pachakuyupas kanchu hinaptinqa, chay rupay wayra, chiri wayrawansi lamar quchapi riki kay Argentina patampi tuparusqa, chukarusqa nichkanku, chukarusqa o tuparusqa. Hinaspansi riki kay lamar qucha patanman riki kay lamar quchata wischuramunman kasqa. Ichaqa chay playas justamente kunanqa veranopim kachkanku Argentina, Uruguay, uf, Lima, Callao, uf, kay playanchikkunaqa Ecuadorpi, kay Chilepipas playanchikkunaqa ocupado wawqillaykuna, playaykuna runam playallapiña desde Navidad, desde Año Nuevo, maqta rupaychikakuchkan costa lawtaqa. Sudayllaña, sudakuchkanku wawqillaykuna, playaykuna. Entonces, llapa runa playapi karqa wawqillaykuna, pallaykuna, kay Argentinapi hinatin chay lamar qucha lapuramun riki. Chaqay kay playa Santa Clara del Mar, playa Camet, playa Mar de la Plata, chaykunapi bañakuqtas sachakuyman churarun. Chay pawaramuspanqa hasta pukru pukruchakunapipas hucharusqas kay lamar qucha yaku. Como hucharurqa kay lamar qucha yaku, hinatin chay mana taksa hucha huchachachu riki, sino hatun huchakunaya. Chaypis hasta playistakunaqa bañakunkuraq wakiqninqa kusisqa. Kaypiqa manaña olapas kanñachu riki, porque chay hukllata lapuramun riki, hinaspan tukuy ukukama riki yaykurachimun yakuta kay playakunapi, kay ñawinchasqanchik playakunapi, y chaypi incluso videokuna lluqsimunraq, chaypi bañakuchkanku wiraquchakunaqa, chay unduniqchakunapi, chay hawa hawallapiqa mituchanankunapiqa manaya. Unduchankunapiqa bañakunkuraq, witisyankuraq, pukllankuraq. Rupaypi riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayna pasakurun chay mini tsunami o meteo tsunami chay pasaron chaypis wawqillaykuna pallaykuna wañuypas karun. Huk musus riki wañukullanman kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Payta riki chay ola hapiruwayqa. Wakiqkunaqa nadia yachaqkuna nadiaspanku mana riki sasachakuypiq tarikurqakuchu. Wakiqchik qiqipalla qiqiparqa porque nichkan 35 kirisqakuna kasqa riki aw chay qiqipasqaku yakuwan riki. Mana chay nadia atiqkuna wakin nadiaqkunaqa chaypiqa nayachaspan riki lluqsikaramunku riki tanto playistamanta riki wawqillakuna. Y chaymi nichkanchik huk runata chay hapirun riki aw hapirun hinaspa seguramente chuqaymarurqa imamanpas hayparachirqa chaypi wañukunman kasqa. Chaynataq huk runa, huk machu runapas paro cardíaco mancharikuymanta sunqun sayarusqa. Aw chaypa sutin paro cardíaco riki aw se paralizó, para se paró. Yawar manaña corriñachu sunqun sayarusqa chayllapi mancharikuymanta. Chayna pasakurun wawqillaykuna pallaykuna chayta televisionkunapis kay redes socialkunapis wak videokunata fotokunata grabanku wischurimunku wawqillaykuna pallaykuna. Kay playas chaqay Santa Clara del Mar, Camet y La Plata nisqan Mar de la Plata nisqan chay playakunapi kay sachakuy karqa riki wawqichallay panichallay. Y chayñata riki chaynallataq niwachkanchik chay olaqa hamukusqa machullay machus 5 metros de altura mamallay mama iskay piso wasi sayay aw porque huk wasi riki yaqa 3 metromi kaw entonces 2 metro wasi sayaysi hamukusqa chay ola wawqillaykuna pallaykuna. Chaychiki 35 riki kirirun riki wakiqkunatañataq riki aw nadia yachaqkunaqa bueno ayqicharunku riki aw mana sasachakuypiq tarikurqakuchu chaypi warmakunapas karqa machukunapas tukuy riki karqa wawqillaykuna pallaykuna playapiqa chisqanchik hina riki aw aylluntinmi rinku riki aw chaychkanku yaq 5 metro mamallay mama. Chaynata riki nin chay defensa costera o sea playapi kachkan riki ama chay ola escapananpaq chaytapas hawantas pasarun wawqillaykuna pallaykuna. Hawanta pasarusqa. Chaypis chay ratolla riki ayqiychik nispa riki olapas hawankupiña. Wakiqa musyakuruspa ayqichkarqaku chayta hayparuspan aparqarin. Wakiqñataqsi riki kay ola chayaramuntinña riki chayraq evacuación ya pasaruptin imataña evacuación ña pasaron huktapas huktapas lapuramunmanmi nispachik ayqichinakunkuña riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi chay evacuación nisqanta ruranku kunan playa rinapas cuidado pa chaynam playa qunqaychallata lapukun wawqillaykuna pallaykuna. Mini tsunami nisqa. Mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari riki kay pañichakunapas ayqinku yaqam olamantaqa yaqa chay peliculapi hinaña peliculakuna kan lamar quchamanta yaqa chayna hinas riki videokunapas fotokunapas lluqsikamun. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna kay Trump haynim kaymanta nirqanchik Trump riki organizaciones internacionalkunata riki formarqa qispichirqa mana Trumchu sino Estados Unidos riki gobiernokuna imapaq chay organizacionnintakama llaqtakunata hapinanpaq chay organismo de derechos humanos amam wañuchinkichu ni organización de este de UNICEF ya warmakuna ya LGTB chaykunataña tukuytaña chaqchumunku. Y chayñataq chay niños adolescentes chay leyku warmakuna mana maqana mana tupaykunaña. Chayna riki wawqillaykuna tukuy rikchaq organizaciones internacionales riki kakun. Chaytas riki wawqillaykuna pallaykuna kay Donald Trump yanqacharun. Llaqtan riki ima niswantaq precursora llaqtan riki chay organizaq chayqa nichkanchik imapaq organizanku chaynintakama llaqtakunata hapinanpaq gobiernokunata gobiernokuna como kay kanman riki kay Perupi kachkan kay gobiernonchik hinaptin siempre riki organismos internacionales anyamuchkan riki anyayllawanpas anyamuchkankuya. chayllapaq servikunkuya. Aw, hinaptinqa chay organizacionkunamantas hurqurun llaqtanta wawqillaykuna palaykuna. 60 organizaciones internacionales mana riki kunan kay Trumpaqa sirvinchu yanqallas gastachin. Porque pitaq kay organizacionkunata financian funcionananpaq Estados Unidos wawqillaykuna palaykuna. Imaynanpitaq chay organizacionkunata chinkarachin? Justamente chinkarachin manaña financiayta munanñachu, chaytapis famoso USAID. USAIDnintakama chayamuq chay USAIDta riki utilizaqku doble filo ONG USAID chaynintakama apoyokunapas chayamuq chaqay frasllachakuna aceitechakuna imachakunachu puntakunatapas chayamuq chay kay terremotokuna imakunapas kaptin USAID sutiyuq riki Estados Unidosmanta apoyos chaynataq ONG riki chay financiaq riki kay Perupi chaqay famoso proyecto Camélidos Sudamericanos financiado por USAID. Y achka proyectokuna mana kay Perullapi sino a nivel mundial riki wawqillaykuna palaykuna. Entonces organizaykunku hinaspa a la vez chaynintakama controlanku llaqtakunata y a la vez chaynintakama churanku riki chay DEA Servicio de Inteligencia Militar. Ñuqaqa chay ONGpim llamkapakuni chay ONG-llamanta riki vigilamunku hinaspa kay runam peligroso, kay runam kayna wakna, kay runaqa amiguchanchikmi, kay runataqa rantiruswanmi, kay runa uf. Willachkan riki sapa runa imayna haykayna kasqanchiktapas. ONG-kuna wawqillaykuna chaypaq servikunmi. Pero Estados Unidospa chay chay organización ONG-kunaqa, pero kay Perupiqa a veces ONG-kunata wakiqkuna formaronku, bueno, cada uno tiene cantidad de propósitos, pero wawqillaykuna. A ver, may organizacionkunataq kay mana mana kay hurqurusqanwanchu chay ONG-kuna chinkarun, mana mana mana, sino Estados Unidosllataq hurqurun, chaymi kayta justamente yachaykuyta munachkanchik ima ONG-kuna o institucionkunataq existen. Chay 66. 35 riki pertenecen karqa huk institucionkunaman. 31ñataq ONUman pertenecesqa. A ver, ONUman perteneceqkunata. Departamento de Asuntos Económicos Sociales de Naciones Unidas, DAES. Comisión Económica para África, CEPA. Comisión Económica para América Latina y el Caribe, CEPAL. Hayk'aqta uyarqankichik CEPAL, ¿no? Comisión Económica Social para Asia y Pacífico, CESPAD. Comisión Económica Social para Asia Occidental, CEPAO. Comisión de Derecho Internacional, Mecanismo Residual de Tribunales Penales, Centro Comercio Internacional, ITC, Oficina de Asesoría para África, Oficina Representante Especial Secretaría General para Niños en Conflictos Armados, Oficina Representante de Secretariado General sobre Violencia Sexual en los Conflictos, Oficina Representación Especial de Secretarías Generales para Violencia contra los Niños, Comisión Consolidación de la Paz, Fondo para la Consolidación de la Paz, Fondo Permanente para Personas Afrodescendientes, Alianza de Civilizaciones de las Naciones Unidas, Programa de Naciones Unidas para la Reducción de Emisiones Derivadas de Deforestación, Degradación, Bosques, Países Tropicales, UNO Red, Conferencia Naciones Unidas sobre Comercio y Desarrollo, UNTAC, Fondo de las Naciones Unidas para la Democracia, ONU Energía, Entidad de las Naciones Unidas para la Igualdad de Género y Empoderamiento de las Mujeres, ONU Mujeres, Convención Marco Naciones Unidas del Cambio Climático, Programa Nacional de Asentamiento Humano, bueno, chay institucionkunata ONG que chay chaymanta riki financiamientokunata conseguinaykichikpaq wawqillaykuna panillaykuna. Alcaldekuna, candidatos, qamkunapaq kay importante. Chay ONGkunam existen. Instituto Nacional para la Formación de Profesional y Investigaciones Unitar, ONU Oceans, Fondo Población Naciones Unidas, UNFA, ahí está el UNFA, UNFA kay llamkan kay Ayacucho Vinchos Vips. Registro de Armas, Convenciones Naciones Unidas, Junta de Jefes Ejecutivos Sistema Naciones Unidas para la Coordinación, Colegio Personal Sistema Naciones Unidas, ONU Agua, Universidad de las Naciones Unidas, Chayñataq kay organizacionkunas mana pertenecenchu kay ONUman, pero existen. Pacto de Energía Libre, Carbono 24, Consejo Plan Polonio, Comisión para Cooperación Ambiental, Educación no puede esperar, Centro Europeo Excelente en Lucha contra las Amenazas Híbridas, Foro Laboratorio Naciones Europeas de Investigación Carreras, Coalición Libertad Línea, Fondo Mundial para la Participación Comunitaria y Resiliencia, Foro Global contra el Terrorismo, Foro Global Experiencia y Ciberseguridad, Foro Mundial Migración Desarrollo, Instituto Interamericano de Investigación Cambio Global, Foro Intergubernamental sobre Minería, Minerales, Metales, Desarrollo Sostenible, Grupo Intergubernamental Experto sobre Cambio Climático, Plataforma Intergubernamental Científico Normativa sobre Bioseguridad, Centro Internacional para Conservación y Restauración Bienes Culturales, Comité Consultivo Internacional Algodón, chaypis kasqa, Organización Internacional de Derecho del Desarrollo, Foro Internacional de Energía, Federación Internacional Consejo de Áreas, Agencias Culturales, Instituto Internacional de Democracia, Asistencia, Instituto Internacional Junta, Instituto Internacional de la Justicia y Estado de Derecho, Grupo Internacional de Estudio Plomo y Zinc, Agencia Internacional Energía Renovable, Alianza Solar Internacional, Organización Internacional Maderas Tropicales, Unión Internacional para la Conservación de Naturaleza, Instituto Panamericano de Geografía e Historia, Asociación para Cooperación Atlanta, Acuerdo Cooperación Regional para combatir piratería, robo, etcétera, contra los buques de Asia, Consejo de Cooperación Regional, Red Política Energía Renovable, Centro de Ciencia y Tecnología Ucrania, chaypis kasqa, Secretaría Programa Regional Medio Ambiente Pacífico, Comisión Europea Democracia, Derechos, Comisión Venecia, mamallaman. Chay institucionkuna kakusqa, y maykunaraqya kakun, kayqa wawqillaykuna pallaykuna. Bien, chaykunata, chaykunamanta riki lluqsirachin kay Estados Unidos wawqillaykuna pallaykuna, Estados Unidosta. Chayñataq chaynallataq kuak Estados Unidospi y casi a nivel mundial kay protestakuna wawqillaykuna pallaykuna kachkan. Porque llaqta runa manañam kay corrupción nisqanta chay gobiernokuna mana allin rurayninta, por ejemplo, Trump rika llapa chay ilegales nisqanta qariamuchkan, y pipas harkakuqtapas manaña kasunñachu, aunque estadounidense kaspapas o kachkaptinpas. Estadounidense ña riki abuelonmanta igual respetanchu, uyanta qhawaykuspansi. Gringon sutillas gringo gringontaqa manas hapinkuchu. Tumpa ñuqanchik hina coloradocha uyana niqcha rika, o trigueñucha chaytaqa ahí mismo qamqa kanki ilegal, mana documentos nispas mañachkanku, uyata qhawaykuspalla sutilla riqsichkanku. Kay gringokuna riki kay Donald Trump hina mistikunaqa chaytaqa qhawaykuspallas ni tapunkupaschu wawqillaykuna pallaykuna. Así que nuestros hermanos de Pampacangallo mistin pachakuykuspaqa Estados Unidospi hawka yachakunmanku, ni tapunmankupaschu. Bueno, es una es un lapsus brutus linguis nin profesor nisqamina. Entonces nichkaranchik kay protesta kachkan a nivel mundial. Estados Unidospi kachkan protesta contra Donald Trump llaqtakunapi. Donald Trump militarninkunata mandaykun imayna kay Boluarte mandaykun igualito hinaspa runankunata wañuchichkan Estados Unidospipas. Europapipas kachkan protestas wawqillaykuna pallaykuna Francia, Alemania, y diferentes protestas wawqillaykuna pallaykuna contra la vacuna. Kachkan contra el cambio climático, chay cambio climático, chay Agenda 2030 cuentowan riki. Por ejemplo, Franciapi, Países Bajos, Alemania chaykunapi llapa chay granjeros ninchik ñuqanchik campesinos, granjeros paykunatas niykurun riki ya llumpaytam chay uywachkankichik uywata. Sichum 3000 kan vacayki, waranqallañam kanan makikipi. Kimsaman tupuyki huknin tupullawanña quedakuy. Sichum chakrapi tarpuchkanki 5 hectareapi, 2 hectareatam dejaykunayki. An 3 hectareata iskayllatapachu. 3 hectareatam dejaykunayki, iskaychallapiñam hukchallapiñam llamkanayki nispas niykuspan quitarunña chayqa qayna watakunaraq chay Agenda 2030 Europapi. Chaynallataq riki kay guerra contra Rusia, Ucrania, chay gobiernokuna financiaspan riki chay en vez de llaqtaman apoyananta todo armapaq armapaq llapa qullqita huñuchkanku hinaspa chayta mandachkanku Ucraniaman. Y tukuy chaykunamantam protesta Europapipas. Y kay ñuqan Perupiñataq yachanchik kay gobiernopa contranpi, contra la corrupción, contra sicariato, asesinatos, chay chay contranpi rika kay gobiernopa contranpi protestas. Wak Venezuelapipas igual, Venezuelapipas kay gobierno Trumpa contranpi, mana gobiernonkupa contranpichu, sino gobierno Trumpa contranpi. Mientras venezolano huklawpi ripukuqkunañataq protestanku riki allinmi Trump nispa. Chaqa Estados Unidospipas chay protestaqkunataqa allinmi nispa festejaqkunataqa mana protestachu chayqa sino festejayña festejaqkunataqa chaqa qhariaramun. ¿Ya? Kay Estados Unidosman kutispa wawqillaykuna pallaykuna llumpay protesta kachkan Estados Unidospipas hatun llaqta, achka llaqta, chay huknin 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 llaqtapis protesta wawqillaykuna pallaykuna. Incluso mañachkanku Trump ripuchun nispa, juicio político kachun nispa. Encuestadorakunapas nichkan riki, encuestadorakunapas imaynam kay Boluarte, Congreso ñuqanchik kaypi ninchik riki, no me representa. Paykunaqa total según encuestadora minaqa 5%, 10% aprobación, hasta 2% Boluarte karqa aprobación, anchaynas kachkan wakpipas kay Trumpa contranpa wawqillaykuna pallaykuna Trump chaytaq kasunchu. Yo gobierno nomás, yo soy papá nispan riki. Chaykunataqa ya pim chay protestachkan ni. Llaqtanpi protesta, wawqillaykuna pallaykuna. Y huklawkunapiñataq protestata organizachkantaq kay Donald Trump, por ejemplo, organizachkan riki Iranpi, chayñataq riki wak Africakunapi riki huklaw llaqtakunapi. Imapaq? Chay gobiernokuna mana sometikunchu, por ejemplo, gobierno de Irán mana sometikunchu kay presidenteman riki, Irantapas igual imaynam Venezuelata wichqarun, tukuy riki chay sanciones económicas nisqanwan, igual chay Iranpas sancionasqa wawqillaykuna pallaykuna. Incluso igual o más que Venezuela wawqillaykuna pallaykuna. Pero chay Iranpas igual que Venezuela, es petrolero, petróleo yanqaña kakun chaypi. Chaypipas protesta kakurqa wawqillaykuna pallaykuna. Iskay clase wakpi kachkan protesta. Wakiqmi kay gobierno de Estados Unidospa contranpi, wakiqñataqmi hina gobiernonkupa contranpi. Chay gobiernonkupa contranpi kaqkunaqa kay Estados Unidospa tanqasqan hinaspa chay punta reykunapa tanqasqan wawqillaykuna chaynam kachkan protestas a nivel internacional. Bueno, chayñata riki kay Estados Unidosman kutiykuspaqa millones de personas participan en protesta nichkanku, millones, mana chunkallachu, mana pachakllachu, millones. Pero mana ya chay protesta huk hawaqchallapichu, mana kaypi hinachu Limallapi riki, Limallapi. Porque Ayacuchopi protesta kanqa hinaptinqa, uf, manamiki ni 10,000manpas chayanqachu. Estados Unidospiñataqmiki llaqtakunaqa machulla machukun chay estados nisqankuna riki. Y chaypis wawqilla 50 estados nisqanpis hayninpas sabadota kay pasaq sabadotapas protesta kasqa, seguramente kunan sabadotapas kachkan protesta. 1400 protestas masivas. O sea, chay 1400 llaqtakunapi kachkan chay protesta. Imayna kay Perupi Boluartepa contranpi protesta karqa Ayacuchopi, Cuscopi, Apurímacpi, Punopi, anchayna ya wawqillaykuna pallaykuna. Donald Trumpñataq nichkan riki chay protestaqkunaqa chay Maduro muchayuq paymi pagaykutin protestachkanku nispam hayninpakuna rimakacharqa kunanqa como wata watucharunkuña hinatinqa nichkan riki chay ilegalkunam huchayuq chay chaymi riki chay ilegalkunata qarqunanchik nispa astawan wawqillaykuna pallaykuna mana chay protestawanpas sayanchu. Chay nichkanku kay multimillonarios como Donald Trump wakiq multimillonarios chaykunam llaqtata waqachiwachkanchik. Kanchu llapa ima wicharikurun. Kanchu trabajo nichkanku. Así que pipas maypas Estados Unidos rimunaqa, ahí está, cuidadito, pues wawqillaykuna, cuidadito. Chaynata wawqillaykuna, palaykuna, Cuba. Qaninpa nirqanchikña kay Donald Trumpmi atakayta munachkan lliw llaqtakunata, Venezuelata hina. Madurota hinam hurquyta munachkan, Pedro Castillota hinam hurquyta munachkan gobiernokunata mana kasuqninkunataya. Kasuqnintaqa kay uywakun como Milei, Mileitaqa amiguchay nichkanmi. Chayñataq kay este Ecuadorpipas ganaron rika derecha casta nispan lluchkapayachkan Donald Trumpta. Igual paytapas imaninchu, haykananchu paytaqa, pero contrapi kachkan Petro, Petro contranchikpi kachkan. Kasuwanchikchu. Hay que invadir. Cuba. Cubatapas invadiykusunchik imata wak taksa llaqtachaqa waqachiwasunqa nispa. Imapaq ima Cubata munan invadiyta? Cubapimiki, Cubamiki na base militar ruso riki wawqillaykuna paykuna chay nin riki servicio de inteligencia ruso paykuna llamkan nispa. Entonces imam chimpachallanchikmantaqa qawawasunqa, peligroso es. Mejor ya riki ñuqanchik chayman chayasunchik, Cubamanta controlasunchik lliw chay Mar Caribe nisqanpi llaqtakunata. A Cuba más Puerto Rico ya hinaptinqa wakin llaqtakunaqa riki makinchikpi kanqa, manam sasachakuy kanqachu nispa riki aw. Cubata amenazaykun ya cualquier momento chay gobierno Díaz Camelmi kachkan gobierno gringo negram kasqapas, ari tumpa gringo niqkuna moreno morenokunapas kachkanmi Cubapiqa. Entonces paykuna riki wawqillaykuna pallaykuna kachkan Cubapi y kay Díaz Camel payta amenazaykun, dejaykuy, dejaykuy. Ña incluso Marco Rubio, Marco Rubio Cubamanta ayqikuq riki estadounidense, pero secretario de Estado de Donald Trump. Pay wawqillaykuna pallaykuna candidato kachkan. Kay gobierno cubano ripuchakun hinaptinqa Marco Rubiota mandaykusunchik chaypi gobernamunanpaq apoyanim nispa nichkan. Chay kachkan otro problema wawqillaykuna pallaykuna. Kay 11 de enero qayninpalla riki qayninpalla chaqaya riki amenazaykun. Incluso nichkan riki kay Cubas riki servicio inteligencia nisqanta chayninataq kay guardias especiales nisqanta qusqa riki naman Venezuelaman. Kunanqa Delcy Rodríguezña kachkan, paytaq cuidachkan Estados Unidenses chay fuerzas especiales kunaña. Hinaptin manaña riki cubanokuna Venezuelata yanapanñachu nichkan riki aw. Cierto chay imaynaya porque informacionkuna mana riki wakiqa chiqapchu kanman riki aw. Quizá hinallapas yanapachkan pima yachan. O nisqanpi hinapas quizá manañapas. Pero kay Trump nin riki aw puntataqa servicio privado nisqantam riki qurqa Venezuelaman, chay Chavezkunaman, chay Maduroman. Y como Maduro manaña kanñachu, hinaptinqa manaña Venezuela qunqañachu petroleota. Kay Venezuelata chaynata yanapaptinsi Venezuelañataq yanapaq Cubata petroleota quspa. Y chay petroleowanñataq Cuba riki funcionaq luznin achkikuqku, principalmente achki riki aw. Y chaywantaq carrokuna riki wakpi funcionaq wawqillaykuna pallaykuna. Y kunan Donald Trump nichkan riki kunanqa manaña yaykumunqañachu hinaptinqa hasta manam ni velapas kanqachu achkikunankupaq nispa amenazachkan kay Cubata wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata riki chaynallataq ONU riki kay Delcy Rodríguezta riki kunan actual presidenta venezolana payta riki hikutachkan kachkanmi 116 presos políticos chaykunataya hurquramuy llapachanta nispa ri ñas rimasqaña hurqumusaqmi nispa, pero manas llapantachu wakillantas hurquykaramun. Chaysi nichkan amaya wakillantaq llapantaya mamay ñacha imaynaman chaynaqa kanki nispa riki hikutachkanku wawqillaykuna ONUmanta pachaña. Entonces kaypi ninchik riki imaynanpitaq chay hikutachkanku si Donald Trumpas igual chayllata hikutachkan hinaptinqa riki kay ONUqa kay Estados Unidospa brazon riki wawqillaykuna pallaykuna ya chaynallataq chaynallataq kunanqa imanintaq kay Trump Venezuelamanta rimaspa paysi kaypi churakuykun chay nampi rika red Truth Social nisqanpi kay redes sociales ninchik ñuqanchikqa Donald Trump kachkan imaynan kay Facebook, YouTube chayna paypapas kikinpa kan chay Truth Social nisqan kikinpa ya y chaymanqa rika aceptan runankunallata rikaw chaypis wawqillaykuna pallaykuna publicaykaramun ñuqaqa kunanqa kani presidente interino de Venezuela ñuqañam Venezuelata gobernani nispa wawqillaykuna pallaykuna chaynatan chay Trump alabakuchkan nichkanku wawqillaykuna pallaykuna chaynataq kay María Corina Machado paymi riki kay líder opositora de Venezuela wawqillaykuna pallaykuna paymiki Donald Trump riki kay Madurota hurquptin hikutarqa ya de una vez ta ñuqaykuta gobiernoman churawayku nispa hinaptinmiki mana Donald Trump ni qawarirqachu rikaw chayraq kay semanallataraq qhawarikun tin manaña riki maymanpas pimanpas rika ni Donald Trump kasunñachu mana ni telefonotapas contestasqachu nitaq chay asesorninkunapas manañas contestasqañachu hinaptinsi Papa Romamanña quejakurun Tayta Papa yanapaykuwaya Tayta Diostaya ruegapuway kay Donald Trump Venezuelata ñuqaman entregaykuwananpaq nispa wawqillaykuna pallaykuna kaqay kaypi nichkan para transición en Venezuela imataq chay transición chay transición ninku riki Venezuelamanta rimaspaqa kay Delcy Rodríguezman ma Delcy Rodríguezmanta o kay Maduropa dejasqan gobierno lliw atiyta kay María Corina Machado paykuna riki chay último eleccionpi segundo lugar quedarqaku aunque paykuna alabakuchkanku manam ñuqaykum primer lugar karqaniku fraudewanmi Maduro ganaron nispa ya en fin mayqinña fraudewan ganaruptinpas paykuna riki chay transición nispa nin gobiernota entregawachunku chaypam sutin transición chay papakamaña chayarun tayta Papa León 14 tayta Roberto paytañas ruegakurun papay entregawachunkuña de una vez este Venezuelata ñuqaykumiki gobiernoqa kaniku eleccionpi ganaq nispas ruegapakun wawqillaykuna pallaykuna seguramente kay papa haya imaykurqa riki Donald Trumpta chaskiykuya parlarichikyá nispa hinaptinsi riki Donald Trump riki chaskiykunña kay María Corina Machadota incluso kikin riki manaraq parlachkaptinku publicaykurqa ri hayamuwanmi parlarisaqkuchiki nispa riki wawqillaykuna pallaykuna y chaysi kay jueves punchawta hayninpa juevesllata riki chayarun Estados Unidosman chay Casa Blanca o sea kay Donald Trumpa tiyasqan palacionman chayarun chaypis riki hasta mikuytapas mikuchaykusqakuraq almuercito un almuercito con el presidente de Estados jodidos ña riki iskay semanaña pasaron wawqillaykuna pallaykuna rikaw iskay semanaña pasaron kay Madurota Estados Unidos aysarusqawan rikaw hinaptin chaypi parlanku ña rimarqanchikña yachasqanchikna kay María Corina Machado miki chaskiykurqa Premio Nobel de la Paz nisqanta y ña riki chay Premio Nobel hukkuna nirqaña chay premioqa manam transferinachu es personal manam rantikuwaqchu manam regalawaqchu nispa pero entregasqaykuqa entregasqaykuñam nintaq manataq ni nintaq manataqmi ni anulaymankuchu nintaq ya chaynata nirqa chaytaq hayninpakuna ña ñawincharqanchikña pero igual kay mama María Corina Machados chay nanta chay Premio Nobel de la Paz nisqanta entregaykun kay Donald Trumpman regalaykun pero chay regalaykusqanwanqa wawqillaykuna pallaykuna yanqaya imaynam a ver tituluta rikaw nisunchik ñuqapa kanman título rikaw título de cualquier nisunchik título de ingeniero nisunchik un ejemplo nomás. Tin título ingeniero kanman hinaptin chay tituloyta ya entregaykusayki nispa pimanpas regalaykuyman. Acaso chay regalaykusqaywanchu chay runa ingenieroña rikurirun? O título kanman de abogado rikaw, título hurquruyman abogadota estudiaruspay. Aunque diferente la situación. Utaq riki ganaruyman huk concursopi nisunchik, concursopi ganaruyman medallata rikaw, medalla oro. Oh? Hinaspaqa chay medallataqa riki sutiypi riki chaskiykuyman, hinaspaqa chaskiruspaqa ya kay medallata regalasayki niykuyman, pero ña sutinchasqaña kachkan wawqillaykuna pañaykuna aunque regalaptiypas. Chayqa riki ya churachipakuq hinallañami ka o prestasayki ya churapuwachkaya o qampa makikipi kachkun hapiykuchkaya hasta mientras ni hinallañami ka wawqillaykuna pañaykuna. Kay semanakunata ima ninqaya kay Donald Trump seguramente negociachkan riki kay Premio Nobel Paz hukkunawan, pero paykunaqa claro y claroyta niykamunña rikaw. Ese es intransferible, ese manam regalawaqchu. Aunque regalaptikipas ña sutinchasqaña, manam chayqa riki sutin cambiaykunallachu nispa. Claro, sutinpichi kachkan rikaw. Pero igual ya la regalado kaqay wawqillaykuna foto kachkan, ahí está, ahí está justamente kaqay kay cuadro kachkan kaypichiki chay mención nisqankuna kachkan rikaw. Chay premio riki Nobel de la Paz. Entonces chaytas ofreciykun rikaw, nichkarqanchik rikaw y prensapas nichkarqa riki kay Donald Trumpmantamiki en vez de pay ganananta quitaron kay María Corina, chaymiki mana gobiernota entregayta munanchu rabiamanta nichkarqaku prensa rikaw. Y justo kay programapi chayta nirqanchik. Chayta seguramente kay María Corina Machadopas leerqa anchayraykuchik mana entregawanchu chaynaqa regalaykusaq premioyta nispa rimakacharqa justamente chay qayninpa comentarqanchik chaymanta rikaw. Nobelpa nisqantapas ñawincharqanchik manam chayqa hukmanqa quwaqchu es personal. Y manataqmi ñuqayku anulaymankuchu ña qampa sutikipi qusqaykuqa qusqaykuñam ya no podemos anular nispataqma nin rikaw. Mana anulanmankuchu chay premio qusqantaqa ya qusqan qusqanñas. Entonces chayna riki wawqillaykuna pallaykuna imaya pasakunqa riki kay premionwan riki Donald Trump yo soy premio de la premio Nobel de la Paz kunanqa nispachu purikachanqa no sé qué pasará wawqillaykuna pallaykuna. María Corina Machado pones regalaykun chay premiota. Kaqay Papa Trump piñasqachu kachkanki kay premioyta apamurqayki nispas regalaykusqa. Chay premionta chay medallanta. Y kaywan nini wawqillaykuna pallaykuna imaynaraq runakuna kanku kay María Corina Machado hina y wakiq runakuna hina kay congresonchik hina runakuna imaynaraq kanku atiyrayku hasta almankutapas rantikunkum diabloman ninkumi kaw almankutapas rantikunkum atiyrayku qullqirayku imapas chay chaskinankurayku ninkumi kaw. Entonces justamente kayta qhawachkanchik riki wawqillaykuna pallaykuna kay atiyrayku Donald Trump riki mana entregayta munanchu riki Venezuelata hinaptin riki tukuy chaykunawanña consuelachkan riki con tal que entregananpaq. Pero ña rimaykuna karqaña hinallam kay Delcy Rodríguez gobernaykunqa hinaspanmi eleccionman qayaykunqa. Primeroqa allichaykunaraqmi, o sea, chay allichaytam nichkan riki. Primeroqa llapa imantaraqmi ñuqayku dueñoyanayku nichkan riki. Llapaymanta dueñoyaykusaqku hinaspañam riki niykusaqku ya mama Delcy kunanqa elección mañay qayaykuy. Manam vicepresidentellaq kawaqchu nispa riki. O chaypichu ninqakupas bueno cumpliykuchunya periodonta hayka watallañam faltachkan o iskay wata imallañachusmi. Entonces chay periodonta cumpliykunqa hinata ya qayaykunqa rikaw. Chaynapas riki rimasqa kachkan imaynaya. Pero kay premio chaskiykuswansi kay Donald Trump nichkan kay María Corina Machadoqa alli allin warmim kakullasqa. Chaqay hasta premiontapas regalaykullawan. Chayna alli allin warmi kanantaq pinsallarqanichu ninraqsi wawqillaykuna pallaykuna kay Donald Trump kusikuymanta qaya hasta hasta siminpas llikiruchkanña asiywan wawqillaykuna pallaykuna kusikuymanta rikaw. María Corinañataq kaypi asiytaq asichkan pero imanin chay asiyta eso es este Iskay uya, iskay uya asim kay. Aw? Esa es una risa hipócrita nisunchik misti rimaypi riki, aw? A la vista, wawqillaykuna. Kaq kaypi kachkan sutilla, kay kaypi kay flechachawan qawachkanchik kaypi asiynin. Kay asiynin, kay kusikuy asiynin, porque Donald Trump chaskiykusqan asikuymi kay. Kay hukninñataqmi, kaypiqa Donald Trump aqta kusisqa kakuchkan riki, ayta ya tengo mi premio Nobel nispa, y María Corinañataq kaypi asiytaq asichkan, pero esa risa es iskay uya asi, wawqillaykuna, es una risa hipócrita. O sea, a la fuerza riki, aw, siminta kichaykun riki, aw, mana kusikuychu. A la vista, es a la vista, wawqillaykuna, panillaykuna. Porque uyallapim riki riqsinakunchik piñasqa kasqanchik, kusisqa kasqanchik, piña piña kasqa, rabiasqa kasqa, imayna kasqanchikpas, wawqillaykuna, panillaykuna. Pero chaynata niykun riki, aw. Donald Trump, alli allin warmim kakullasqa kay mama María Corinaqa nispa riki, aw. Quizás hamuq eleccionpiqa paymanmi yanapaykuna kanqa pay asuminanpaq ni imanqapas. Posiblemente. Mas rimari wawqillaykuna, pallaykuna, mas rimari. Chaynallataq, chaynallataq, kay Delcy Rodríguez watucharachin kay generalta, wawqi, general Marcano Tabata. Kay generalsi kay Donald Trumpman kay Maduro entregaykuq kachkan. O sea, kay general Macano Tabata paysi riki Donald Trumpta riki hapirachinman kasqa, mana kikinchu sino runankunawan, quizá kikinpas chaypi participarqa riki, paysi chay entregaykuq kachkan, hinatinsi kunan Delcy Rodríguez watucharunkuña, chaysi kay maskachkanku riki llapa chay chavistakuna, kay traicionerokunata, wawqillaykuna, pallaykuna. Chaysi nichkanku kay Venezuelapiqa kachkansi guerra, guerra interna, wawqillaykuna, pallaykuna. Imaynam kaypi kachkan kay delincuencia hinaspa asaltachkan, wañuchichkanku yaqa más o menos, mana chayna asalto, chay wañuchinakuykuna, suwanakuykuna kaypi hinachu, sino wakpiqa chay wañuchinakuy, venganakuy, wawqillaykuna, pallaykuna, chaysi kachkan kay Venezuelapi. Payriki nin, o sea, ña musyarunkuña kay general riki chay entregaykuqnin kachkan. Paychiki chay premiota chaskikuykurqa chay 50 millones entregasqanmanta, rikaw. Ahí está, pues, imatataq kay runa hurqukun? Kay naman, kay Donald Trumpman kay Maduro entregaykusqanwan kunan watucharachikuspa. Iskay kara paypa ñannin. O bien chay chavistakuna disimuladlla balearunmanku karqa, wañurachinmanku karqa asalto imapipas. O kunan riki en vez de chay pasakunanta, en vez de chay pasakunantachusmi watucharunku. Ñuqamantaqa chaychusmi wawqillaykuna, pallaykuna kachkan. Ya cárcel ukupi tiyakamuchkay hasta mientras gobiernopa cuidasqan, porque hawapi kanki, te puede pasar algo. Chavistakunam hatikachakusuchkanki nispapas chay parlaykuspa chay samachichkanmankupashiki. Podría ser, wawqillaykuna, todo es posible aquí en la política, en la geopolítica, wawqillaykuna, pallaykuna. Kaypi ninku riki, nada es al azar. Imapas kan por algo. Chay político rimanqa, chay rimasqantam qatipanayki. Chiqaptachu chay riman, llullatachu chay riman, icha chay rimasqanwanqa huktachu ruranqa. Porque a veces hukta riman y hukta ruranku, wawqillaykuna, pero chaykunatapas rimasqallanta qatipana riki, wawqillaykuna, pallaykuna. Rurasqallankuta qatipana. Kaypi kachkan iskay ñuqapa hipótesis churasqay rikaw, y seguramente kay rimasqay chiqapchakunqa cualquier momento. O bienmi kay generalta riki chavistakuna maskachkan wañuchinanpaq, hinaptin ama wañurachinankupaq mejor entregakuykun carcelman, chaynapi carcelpi samakunanpaq como prisionero político riki, wawqillaykuna, pallaykuna. Y cualquier momento paytaqa riki, Donald Trump pipas hurquykunmanku rikaw. Chay huk kanman rikaw. en vez de wanchinankuta entregaykun hinaspa chaypi tiyakuchkan riki, porque hawapiqa corre peligro su vida. O bien huktañataq ciertopas kanmanta riki, ciertopas ima hapirunmanku riki. ¿Cuál será? Mayqin mayqin chay hipótesis wawqillaykuna palaykuna mayqin chaymi huk punchaw chiqapchakunqa chaqaya nichkarqani riki, chay chay punchawlla chay Madurota hurquruptillanku yachakunqam imayna pasakusqanpas justamente yacharqanchik hina kay soldadonkunalla entregaykurqa chay guardia personal nisqallan entregaykusqa wawqillaykuna palaykuna. Y kay generalpa umallisqan. Pero kay generaltapas kikillanqa ruwanmanchu karqa, sino piwan parlaykuspa kaytaqa rurarqaku wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari chayniñataq wawqillaykuna pallaykuna kay Irán nisqanpi kay semanata y qaynim semanamanta karun llumpa llumpay protesta. Wak Iranpiqa kachkan iskay clase protesta, huknin protestam gobiernopa contranpi, huknin protestañataqmi Donald Trump Estados Unidospa contranpi, gobiernoman sayapakuspa. Chay gobiernopa contranpi, kay gobierno iranipa contranpi protestaqkunatas riki kay presidente iraní lliw soldadonkunawan waranqantin waranqantin runata lliw sipirqarin wawqillaykuna palaykuna. Protestapiqa siempre kan wañuy. Waranqantin waranqantin chay pampanakunku suyullataña tanto tanto cajonta tiyaykachispa waqaywan velakuspankum pampanakuchkarqaku wawqillaykuna palaykuna. Chaymi chay videokuna lluqsimurqa. Entonces kayna pasakuchkan riki kay Iranpi, ¿no? Justamente chay protestakunamantam Donald Trump nichkarqa. Suyachaykuwaychik iraníkuna kay presidentekichiktam kay gobiernotam chayñataq llapa chay armankuna kachkan militarninkuna kachkan chaytam hayninpi imaynam bombardeamuraniku manachu hayninpapas qayna wataraq pero aunque hayninpa ya pero ñariki 2026 piña kachkanchik. Entonces chaypi manachun Estados Unidos bombardeaykusqa chay centrales nucleares nisqankunata, y chaynatam ruwaykamusaqku imaynam kay Venezuelapi hurquruni gobiernota chaynatam hurquykusaqku nispa nisqa interveniykusunmi nispa. Imapaqmi chay iranikunata wañurachin chay protestaqkunata y chay protestaqpi ukupitaq kachkarqa cristianos wawqillaykuna cristianokunapas kachkarqa y chaykunatapas nin ya ves chay cristianokunatapas wañuchichkan nispataq chaytapas qatiykarachinku wawqillaykuna palaykuna rikaw. Hinaptin ninriki kay Irán a través de su secretario de defensa hina kikin presidentepas Estados Unidos ama yanqapas yanqa amenazakuychu. Ñuqaykuqa defendikusaqkum hasta la última gota nispa hasta la última gota de sangre nispa riku. Claro kay iraní chaynataq kay musulmankunaqa kanku hay grupos radicales wawqillaykuna hasta bombakunatapas watakunkum. ¿No? Bombas humanas wawqillaykuna chayta ruranku kay iranikunaqa. El nombre de Alá nispam pawakuykun runamanpas hinaspam chaypi pawakuykuptin tuqyan wawqillaykuna palaykuna chay sichum runapa chawpinpi runata abrazachkan o runata hapichkan chay runantinta wawqillaykuna tuqyan. Bombakunata lliw wallqakurun hinaspam chay bomba humana purikun kay nakunaqa kay musulmankunaqa wawqillaykuna palaykuna. Hay grupos radicales. Chay grupo radicalkuna kachkanchu kay Iranpi imaynaya. A nombre de Alá nispa paykunaqa. Chaysi chay chayta ruranku hinaptinqa Alá ninkus bendicen. Hanaq pachaman pusakun por ser un héroe, por defender a su religión, a su país ninku wawqilla. Bueno, son Son cosas religiosas, pues, paykuna chaynata creenku riki, y chaynata yachachinakunku riki, chay paykunaq masta miranku riki, wawqillaykuna. Yaykurunki, yaykuruspaqa lluqsiyta atiwaqchu kay cristianismomanta nisqa riki, burlakunki, Cristotam nisqa burlakunku. Yaykurunku hinaspaqa iskay kimsa wata kaykuspaqa a veces amirunku hinaspaqa lluqsikurunku. Y tiempocha pasaron, imay pasarunpas, algún accidente, alguna enfermedad, kutikuykunku kaqlla. Y chaynami kay cristianismopiqa. Católicokuna es católico, solamente watapi hukta o iskayta o misallaman, chayna católicokunapas riki wawqillaykuna paykuna. Pero kay alakunaqa kay islamkunaqa son diferentes wawqillaykuna, sapa punchawmi paykunaqa qunqurachkanku, no sé hayka kutitach qunqurankupas Mecata qhawaspa sapa punchaw. Sapa punchaw leechkanku paykuna, paykuna ninku riki huknin religionkunataqa nanchan manam creenachu chay Bibliapiqa manam creenachu chay Bibliaqa satánicom ninku paykuna. Satanaspa ruwasqanmi chay Bibliaqa nispa chaytapas ninku wawqillaykuna. Pipas cristianismoman nakurun, convertikurun, chay runataqa wañuykarachinkum por traición a la religión y musulmana. Familianpas entregaykunman, tayta mamanmanta ayllunmanta qallaykuspam entregaykunku, primero anyaykunku alli allinta. Pipas pantaqmi kanchik, pantarurankichiki, negay chay religionniykita, chay Bibliata saruy, wischuy, hinaspa kutiykami hinaptinqa chaskiykusaykiku nispam primero anyanakuykunku familiapi kikinku ukullapiraq. Pero chay jefe militar o jefe religioso paykunata testigota churakuykuspa. Chaymanta chaynata ruwarunki hinaptinqa qhawachkaptiyku chayta ruwaruy, hinaptinqa ya pampachaykusaykiku y normal siguikusunchik, mana imapas hayk'as pasakunqachu. Pero sichum chaypi mana kasukunqachu hinaptinqa ya segunda amenaza. Wichqarunku, entregaykunku, chaypim sufrichinku, maqanku, tukuyta ruranku wawqillaykuna pallaykuna. Negay Diosniykita, negay Dios, negay chay Bibliata, negay Cristota nispa maqanku. Y chaypas mana funcionanchu, o sea, chay castigoya chay rikaw. Y chaypas mana funcionanchu hinaptinqa ya hasta wañuchiyña riki wawqillaykuna, ya wañuchiyña. Pero kan testimoniokuna chaymanta ayqimuqkunapa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayna kachkan, chay Iranpi hayka runas wañunman kasqa, wakinmi ninku 2000, wakinmi ninku 3000 chay protestakunapi wañunman kasqa, kay gobiernopa contranpi, gobierno iranipa contranpi protestaqkunas yaqa 3000 wañunman kasqa. Porque mana claro y claro chata kaypi publicamunkuchu, wakiqmi nin, incluso qallariyninpiqa 1500, wakiqmi ninku 2000, wakiqmi ninku 2200, wakiqmi ninku 2500 mi nispa, wakiqmi ninku 3000 mi nispa, o casi 3000, cerca 3000 ninku. Pero kay gobiernokuna paykunaqa diferente mana ñuqanchik hina kay peruanokuna hinachu. O kay cristianismokuna hinachu, ¿no? Esos son diferentes, pensamiento diferente paykunapaq. Ya, y mana kaykunata paykunaqa ancha publicankuchu, riki, a veces manchakuymanta, porque kikinku purapas chaypi entreganakuchkankutaq ya. Chayna riki wawqillaykuna pallaykuna pasakuchkan. A ver, kay partitam tukunanchik mamallay mama, kay Iranmantam tukunanchik, maykamataq chay Irankuna kakullachkan. Kaypiraq kachkanchik rikaw. Revisaykusunchik porque kaytam tukunanchik wawqillaykuna pallaykuna. Machaq paqarinqa atisunchu mamallay mama. Kay kamachik mamallay mama achka churaq kuchkasqa. Porque paqarin huk temata tukananchik kachkan, entonces kaykama rimaykusunchik, rato rimachaykusunchik wawqillaykuna, kaypiñam kachkanchik. Chaymantaqa riki hinalla kay Iranmanta rimasunchik wawqillaykuna. Chaypis kachkan riki crisis, crisis. Pikunataq chay protestaq? Pikunataq? Manaraq kay democracia yaykuchkaptin, As prontolla wawqillaykuna pallaykuna 40, o sea 1970 wata imallapiraqsi kay Irán 70, 80 chay chay watallapiraqsi kay Irán convertikusqa democraciaman. Chay puntantaqa kasqa monarquía kasqas huk rey. Chay reyta riki qhariyarusqaku llaqta protestaspa hinaspa riki oh, kay democracia nisqanta riki formarusqaku. Porque wakpi kanraqmi chay reykuna wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi chay rey riki wañukuqpa churin kachkanraq riki kayna allin musukuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Na chay churinsi yachan Estados Unidospi. Estados Unidosman riki ayqikurqa porque kay llaqtapiqa riki llapa imantapas chay reypata quitarurqaku seguramente haciendankunata imankunatapas riki nacionalización nisqanta ruwarurqaku estadopaq. Tinsi riki chay wañurachiwanmanku nispa Estados Unidosman ayqikusqa chaypis yachan chay reypa churin a príncipe ninku riki chay príncipe. Anchay príncipes kutiykuyta munachkan kay Iranman wawqillaykuna pallaykuna como rey, como monarquía. Chaysi chaykuna tanqachkan wawqillaykuna kay protestapaq runankunata riki tanqachkan y de paso Estados Unidos riki niykurun chay príncipe reyman riki convertikuyta munaspan porque chayarunqa hinaspaqa riki coronata riki chaskikuykunqa riki como rey de Irán. Ciertota kay gobiernota qhariyaruspaqa. Y como Estados Unidos pi yachan nataqa riki kay Donald Trump wancha seguramente kay gobierno de Estados Unidos chay llapa runankunawan parlakuykun. Papay yaykurusaqku hinaspaqa riki ya qamkunam chay petroleowan dueño kankichik nispachiki riki chayna parlakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna chaypas cierto parlaychu traición parlaychu porque chaqa cristianismowan musulmanqa tupanchuma. Chay cuentollawan yaykurusunchik hinaspaqa riki yaykuruspaqa Estados Unidos contranpi naykusunchik como caso de Arabia. Arabia es amiguito de Estados Unidos pero kunanqa ya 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 son ya BRICS. BRICSmanña pawakuyku. Bueno, chaynapas kachkanman chiki imaynaya riki pero nichkanku riki kay chay príncipes chay protestakunata pajarirachin pagachkan runankunata a través de ONGs, ONG-kunapas llamkachkantaq chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna. ONGs estadounidenses. Chay príncipepas qullqichanta chiki pakan pakan ayqirachirqa riki hayka waranqallatapas chaywan chiki financia imachkan riki tendrá empresas imakuna kan o gobierno Estados Unidostachu o empresakunatachu ruegakurun riki reclamaraysiwaychik hinatin ñuqaqa riki chay petroleota principalmente petroleota ofrecekuchkan petroleotam entregaykusaykichik llapachanta nispa riki. Y Estados Unidos kusisqa riki petroleoraykuqa paykunaqa riki imatapas ruwachkanmanmi chaqa Madurotapas hurqurunku petroleorayku. Anchaynapis kay protesta wawqillaykuna pallaykuna pero como Irán wawqillaykuna pallaykuna chaqa nichkani sancionasqa kachkan kay Estados Unidospa. Como sancionasqa kachkan hinaptinsi riki mana ancha llapa ima productokunapas yaykuchkanchu. Pero ichaqa Rusia chaynallataq China yanapan riki porque Irankama richkan tren wawqillaykuna desde Rusiamanta. Chaynintakama riki Irán riki rantikun chay llapa dronkunata kay Ucraniawan peleananpaq Rusiañataq entregachkan riki chayna Irán necesitasqantataq riki a veces qullqipipas paganakuchkankutaq o quripipas riki o orowan paganakunku utaq chay nawan riki chay rublos chayqa qullqi riki kay Rusiapa chaywan riki rantinakunku. Chayna wawqillaykuna pallaykuna pasakuchkan natin riki ayta kaynataña niykun rika pipas maypas yapatawan kay Estados Unidos amenazachkan kay kay Iranta ima nispa kaypi nichkan. Protestaychik, ahí está Donald Trump, aquí dice, protestaychik, sigan protestando, tomen el control de sus instituciones, guarden su nombre de los asesinos, pagarán alto precio, atentamente, presidente Donald Trump. Ahí está, abajito, 5.400 revedades, reverdades, gustos, ¿no? Bueno, ahí está, 17.000 gustos. Chay, entonces, caja claro y claro. Estados Unidos tanqachkan riki kay protestaman. Chaymanta imanintaq pi llaqtapas kay Iranwan negociaqa 25% de aranceltam chaskikunqa nispa. Entonces tukuy chaykunawan riki chay Iranwan llamkay munaqtapas, pero ña Iranqa llamkachkan Chinawan, Indiawan, Rusiawan principalmente, paykunam chay pakan pakanlla riki rantinakuchkanku, chaynapi mana ni kasunkupaschu Estados Unidos wawqillakuna palaykuna. Venezuelapas igual manam kasurachu riki, ya está. Chayñata riki, kay semanatas Estados Unidos atakananña kasqa yapatawan. Hina kikin Donald Trump publicaykaramun chay Truth Social nisqanpi atakaykunapaq kachkanmi kunan tutas atakanan chayna nin rikaw mana riki qayninpa lunes martes chay chayta rikaw kunan tutam atakananchik karqa pero última horam manaraq ataque kachkaptin sayarachirqanchik suspenderachinchik ataquita nispa. Entonces ya chaqayrika Venezuela tiene cualquier momento atacayta munachkan kay Donald Trump wawqillaykuna palaykuna. Y mana chayllachu Irán imanintaq. Está bien Estados Unidos atacaway munaspaqa. Manam ñuqa harkakuykichu. Pero ichaqa bases militaresmi kachkan kay vecino llaqtakunapi, Qatarpi kachkan, Irán, Irakpi kachkan, Siriapi kachkan, y kay vecino llaqtakunapipas kachkan. Paykunata chiki atacaykurusaqku, qampas atacaykuwaytikikuqa. Así que estamos iguales. Nispa nin riki kay presidente iraní wawqillaykuna panichallaykuna hayam tola ninchu chay presidentinku wawqillaykuna pallaykuna. Chayna pasakuchkan kay Iranpipas. Chaynata riki, bueno, ña riki 9:18 de la noche, ya 9:20 man chaykuchkanchik. Entonces kaykamalla riki karqa kay programallanchik wawqillaykuna paqarin riki rimaykasunchik masta y tukupaykuchkasunchik kay noticias internacionales nisqanta. Entonces cualquier momento kay Iranpipas kaqlla cohetekuna tuqyanqa. Y Irán nichkanta allinmi Estados Unidos atacaykuwaya llapa misilniyta mandaykusaq bases militarniykikuna hinaspa Israeltapas de pasito Israeltapas atacaykusaqku nispa chaypas mismiriytasa munachkan. Anchayñataq kay protestakunapiqa yanapachkantaqsa Israelpas. Israel riki haykurun riki llapa chay servicio inteligenciankuta y paykunapas chaypi yanapachkankutaqsa chay protestata. Chaylla riki wawqillaykuna pallaykuna kay programallanchik kunan tutapaq. Chaynaqa riki ripukullanchik samakullanchik. Paqarinkama tutamantakama. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.